Olódùmarè, ọ̀rọ̀ mi dọwọ́ rẹ o. Orílẹ̀-èdè yìí ń gbóná jẹjẹ lásìkò yìí. Ìjínigbé lọ́tùn-ún, ìpànìyàn lósì. Olódùmarè, máa dọ́wọ̀ fún mi tẹbí tará mi. Orí, máa kó mi yọ lọ́wọ́ ewu gbogbo o. Igi kì í dá lóko kó para alé. Àjà kì í jìn kó pèrò ọ̀nà. Ẹni wọ́n ń jí gbé, ẹni wọ́n ń gbé pa. Orí mi, má kà mí mọ́ kankan nínú wọn. Bí a bá pa obì, ọ̀tọ̀ láàyò ó fún ààrẹ sí. A kì í ka légún ṣoko mọ́gi ilé. A kì í kẹ̀rù mọ́ wọn ọbẹ̀ sísè. A kì í ka láǹgbá mẹ́ran ọbẹ̀ látẹ. Ìjì ò ní jà kó dominú àgbọnù. Afẹ́fẹ́ ò ní fẹ́ kó tugbẹ́gi ojúde. Iná bá ń jó lóko, a bọ̀wọ̀ fálùkí. Bèbè odò ọ̀tún kì í síwọ́ lu ti òsì. Wéré ń jẹ́jẹ́ kì í ro òtítí. Kí pupa rẹ̀ kó bo dúdú rẹ̀ mọ́lẹ̀, èèwọ̀ òrìṣà. Ìwọ orí mi, máa kó mi yọ nínú ibi gbogbo o. Oṣó kì í jẹ̀run, àjẹ́ kì í jọ̀bọ̀. Bí adìẹ bá gbéná jẹ aṣọ ọ̀lẹ̀, kí gbogbo ibi ayé ó máa fò mí ru ni o. Òní ń ó pira, ọ̀la ń ó pira. Ẹnu ó làpárò fi pira. Ẹnu òun lẹsẹ̀ fi pàkúrò ojú ọ̀nà. Ẹ̀yìn bẹ́ẹ̀ làánú dí, ẹ̀yìn kété òun lọ fọ́ọ́sẹ̀. Ẹ̀yìn ẹsẹ̀ olómi odò òru. Ẹ̀yìn tí n bá kọjá lọ tán, ó ní káburú máa ṣẹlẹ̀ lẹ́yìn mi o. Afẹ́fẹ́ sojú ọ̀run lẹ́jẹ́lẹ́jẹ́. Ẹ̀fúùfù lẹ̀lẹ̀ ó sojú ọ̀run lẹ́fun-lẹ́fun. Ọpẹ́lọpẹ́ èjìká tí ò jẹ́ kí wò ó bọ́. Ẹ̀ka ó máa ká ibi kúrò lójú ọ̀nà fún mi o. Ẹ̀fúùfù lẹ̀lẹ̀ ó gbé ibi kúrò lórí mi. A kì í ságíjú lọ́gbẹ́. A kì í di àràbà lókùn. Ẹnìkan kì í lé ṣokóṣòbò láàrin ìlú. Kí àlọ́ mi ó máa já síre. Kí àbọ̀ mi kó máa sunwọ̀n. Ojú afárá òun làgbàrá fi sàn kọjá. Lójú ajínigbé, lójú agbénipa, lójú gbogbo aláburú ayé pátápátá. Ó ní kí n máa kọjá lọ láì séwu o. Kí wọn ó di afárá omi. Kí èmi ó di àgbàrá omi. Kí n máa wọ́ wọn lọ kùrùkẹrẹ. Nítorí erin ńlá onírin igbó ńlá. Èrè kàbàtà onírin ojú ọ̀nà kàbàtà. Igbó kì í dí kí eruku ẹsẹ̀ ó má rìnà. Èmi ọmọ Olúfẹ̀ ń bọ̀ o. Gbogbo ẹni ibi ẹrú Olúfẹ̀ nìyí o. Gbogbo aburú tó ń bẹ lọ́nà mi lónìí. Gbogbo ibi tó ń bẹ níbi tí wọn ó gbà kọjá. Kí wọn máa sájìnà sí mi réré. Ọ̀sán àtòru wọn kì í pàdé. Mo di ológbò dúdú èsè o. Gọ̀lọ̀ ni kí n máa yún. Gọ̀lọ̀ ni kí n máa bọ. Ọwọ́ kì í yún ẹnu kó má bọ̀. Idẹ wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́ ní ìsàwọ̀ wọn nílé awó. Ẹ̀rín wẹ̀lẹ̀wẹ̀lẹ̀ ní ìsàwọ̀ ẹ̀bá ọ̀nà. Wọ́n ní ẹbọ kí ni fárú tí fá ò fi kú. Ifá ní mo rú atare ọmọ òpóró. Mo rú ẹ̀rù ọmọ òpójà. Ibi kó máa yàgò lọ́nà fún mi o. Ẹ jẹ́ kí n rọ́nà lọ. Ìgbà ìsinsin wọn kì í dènà dọ̀wọ̀. Ìgbà ìsinsin kí ọ̀wọ̀ máa jẹ́ fún mi o ní gbogbo ibi tí mo bá lọ. Àṣẹ ní tèdùmàrè.